Rumah susun Palembang yang berada di kawasan tengah kota Palembang saat ini kondisinya memprihatinkan, baik dari sisi bangunan, lingkungan, dan kebersihan, hingga membuat kesan rumah susun menjadi tidak terurus dan terbengkalai. Oleh karenanya, pemerintah kota Palembang mendesak Perumnas untuk melakukan perbaikan. Atas rencana tersebut, warga yang tinggal di kawasan rumah susun menyambut positif karena rumah susun adalah tempat tinggal mereka selama ini. Ya, dak apo-apo, men nak diperbaiki lebih bagus ya. Yang apo tu yang di pinggir jalan tu kan nak direncanain nak buat di cak yang disuruh pun jadi Sidang Pelangi kan. Nah, ini nak dicat apo? Iyo. Oh, nak dibagusi. Nak dibagusi, ado rencana dari pemerintah kota. Bagus itu berarti. Tidak jadi nak membongkar. Nambah lamo kita tinggal sini, dak apo, Kak, bagus lah itu, nak diperbagus. Kalau kita dewek pengennyo cak mano, Yuk? Rumah susun ini dikelolanya cak mano? Iyo, cak di blok-blok lain kan diwarnai kan, dia kan cantik kan. Nah, cak itu biar kejingannya dak kumuh maksudnya kan. Jadi kan kalau warnanya terang kan, nengoknya dari jalan tuh kan cantik. Tidak kejingan cak sekarang cak kumuh, Yuk, ya? Iyo, tapi kalau blok kita ini kan bersih dia. Lain kalau yang blok sebelah sana kan. Kalau blok-blok sini bersih masih. Itu mungkin lebih baik. Kalau daripada kejingoan cak kumuh-kumuh cak ini kan lemak direnovasi. Iya. Kalau kita dewek senang menanggapinya atau cak mano? Iya, senang lah. Kita sudah berapa lama, Kak, tinggal di rumah susun? Lebih kurang 15 tahun sudah. 15 tahun. Selama tinggal di sini, fasilitas yang kita nikmati cak mano, Cak? Banyu bersih, listrik? Alhamdulillah. Ada, Kak, ya? Ada, ada. Jadi kita senang lah, Kak, ya, rencana pemerintah nih, Kak, ya? Iya, senang, Kak. Saat ini pemerintah kota Palembang dengan pihak Perumnas masih menyusun rencana renovasi rumah susun sendiri menjadi kawasan yang layak huni. Firman Hidayat, PAL TV.